Asafo sɛɛ, yeah. Hey, yeah, hey, yeah. Asafo do, yaku yeyu, yeyu. Ena biasa, yeyu. Asafo sɛɛ, yeah. Hey, yeah, hey, yeah. Yoo, Ablade abii, Blema TV, wɔbaje kpo yɛ biɛ, Osumɛi fɛɛ wo Nii Osu, ni wɔbashɛ Ajuatɛ, ni ato, jɛmɛ akɛ nii lɛ ebabote ni abaawo lɛ tsu. Eyɛ fɛo naakpa kɛ obaje biɛ, ni mɛi saŋŋ kɛ Ablade kɛ lumɛi kɛ media bii ni baje kpo yɛ biɛ ni amɛba, Nii yɛ biɛ, Nii yɛ biɛ, mikɛ Nii baana sanegbaa kuku, Nii, wɔbaa odɛŋ manye. Omanye jɔ ablade. Mɛni hewalɛ ni Osumɛi fɛɛ na ni amɛkɛtoɔ nɛkɛ nitsumɔ ni atsuɔ gbi nɛɛ? Kɛ maŋtsɛ gbo atoɔ maŋtsɛ. Ni amrɔ nɛɛ ni obaagbala nibii amli otsɔɔ maŋbii, nɔ hewɔ ni nyɛtoɔ maŋtsɛ ni bianɛ ni akɛ lɛ bashɛ Ajuatɛ shia nɛɛ mli lɛ, mɛni hewalɛ yɔɔ Ajuatɛ ni akɛ lɛ babote Ajuatɛ? Yoo, ekukufoo pɛ ji akɛ shi Osu lɛ maŋsɔ yɛ. Ni Ajuatɛ, jaase shia lɛ ekome ni. Ni nɔ ni mɛi le, ni ŋmɛnɛ makɛɛ amɛ ji akɛ shi, kɛ aba Osu Kinkawe lɛ, wɔyɛ shia ejwɛ ni feɔ Kinkawe jaase. Ni Kinkawe jaase amɛ amɛtoɔ maŋtsɛ. Nɛkɛ shia ejwɛ nɛɛ, Ajuatɛ, Adukponɔ, Odaate Srɔ, kɛ Tɛnɔ We. Now, wɔ fɛɛ wɔle akɛ maŋsɔ yɛ Osu dani wɔnyɛmi nuu Nii Kinka ni etsɔ esɛɛ nɛɛ. Shi wɔkɛka wɔyiŋ akɛ kulɛ wɔbaafee ekome koni wɔnyɛ wɔkɛfu Nii Kinka ni kɛ wɔgbe naa, koni wɔnyɛ ni wɔkwɛ sɛɛ sane. Esɛɛ sane ni etsɔɔ ji akɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ ni ayaa ni abaa nɛɛ ni atswaa nɛɛ, Nii Lɔtɔ Wuo ni ji etɛ, mɔ ni eye maŋtsɛ ni egboko dani Nii Kinka bafo mli lɛ, eyɛ jɛi egboko. No mli esusumɔ ji akɛ kulɛ akɛ Nii Lɔtɔ Wuo baata shi koni anyɛ ni amɔ nuumo lɛ nane. koni ato lɛ taflatsɛ, koni eŋmɛ gbɛ, koni ekomefeemɔ ni wɔ fɛɛ wɔfeɔ, nakai ekomefeemɔ eba. Shi efeɔ mi akɛ, be ni mibote Osu Maŋtsɛ Palace lɛ mli, miyanina mɛi komɛi yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ mɛi nɛɛ, mina akɛ wɔshia ejwɛ, amɛ reps titri ni yɔɔ jɛmɛ yafee weku onukpai. Shi misusumɔ ji akɛ, lumɔ fɛɛ lumɔ ni bɛ jɛmɛ, aŋmɛ gbɛ koni nakai lumɔ lɛ efee mɛni, eba jɛmɛ. Kɛkɛ wɔnyɛ wɔkpɛ. Ni wɔmiikpɛ ni wɔkɛfee yara. Ni kɛ wɔgbe yara naa, koni wɔkɛ nakai kpɛɛ nɔ afee mɛni, ato maŋtsɛ. Be ni maha lɛ shi lɛ, nibii ni miwie fɛɛ akɛ eko kwraa tsuuu nii. Mikɛɛ, nyɛhaa wɔnaa nɔ too. Nyɛhaa wɔkɛ lɛ ayua. Owo We shia problem yɛ jɛmɛ. Osumɛi, Owo We shia problem yɛ jɛmɛ. Nyɛhaa ni wɔ solve problem lɛ. Kɛ wɔmiitsɛ wɔhe jaase, ni jaase ni yɔɔ jɛmɛ, mikɛ ato, mikɛ Sabatsɛ ni ji jaasetsɛ. Wɔ pɛ ji mɛi ni wɔyɔɔ authority yɛ nakai shia mli. Mɛi ni eshwɛ fɛɛ, wɔle akɛ weku onukpa. Mikɛɛ akɛ weku onukpa ko bɛ authority. But kɛ akɛɛ otsɛ Odaate srɔto, akɛɛ akɛ weku onukpa shia, shi akɛɛ akɛ namɔ shia, Atofotsɛ shia. Kɛ okɛɛ Ajuatɛ, akɛɛ akɛ weku onukpa shia, shi akɛɛ akɛ namɔ shia, Osiahene shia. Kɛ okɛɛ Adukponɔ, akɛɛ akɛ weku onukpa shia, shi akɛɛ akɛ namɔ shia, jaasetsɛ shia. Nakai nɔŋŋ kɛ okɛɛ Tɛinɔ We, akɛɛ akɛ shi weku onukpa shia, shi atsɔɔ amɛ hu amɛmlitsɔ. No hewɔ, kɛji wɔyɛ enyɔ pɛ ni wɔyɔɔ jɛmɛ, ni wɔbaamɔ nii lɛ, agbɛnɛ akɛ mɛi babɔle, be ni owie awie, kɛ okɛɛ nɛkɛ, akɛɛ nɛkɛ, mina akɛ dabi. Then mihe lɛ shi, mina hu akɛ shi, be mli ni wɔkɛ wɔya wɔyafu Nii Kinka ni wɔmiifee ekome ni wɔfu Nii Kinka. Osumɛi, omɔ ni obaashwa mi lɛ, efeee nɔ ko. No shwa mi hu, shwa mi yɛ anɔkwale mli. Kɛ oshwa mi lɛ, shwa mi yɛ anɔkwale mli. No wie sane lɛ, wiemɔ yɛ anɔkwale mli. Miiba Atofotsɛ yɔɔ. Atsɛ Atofotsɛ ni ebadamɔ masɛi. Ya kɛya nu tsɛ la mli. Ashwa mi yɛ anɔkwale mli. Eshishi ji akɛ, miyɛ palace lɛ, ni atee ajuɔ aha mɔ ko klɛŋklɛŋ. Agbɛ lɛ bonso. Ni agbe bonso lɛ naa, akɛɛ afee sese hu aha lɛ. Ni kɛ agbɛ bo bonso, ni akɛ onine yawo sese mli yɛ gbatsu naa, mɛni ataoɔ ni afee yɛ? Jeee maŋtsɛ atoɔ. Jeee maŋtsɛ. No hewɔ, miyɔse ni mina. Afee mɔ kome nɔ, afee mɛi enyɔ nɔ. Nyɛbia Osumɛi, ni ŋmɛnɛ nɛɛ aloo mɛi ni afɔɔ tɔ nɛɛ akɛ, be mli ni mikɛ wala fɔ̃ shi koni amɔ Owo We atsa, ni mikɛ mɛi, Owo We onukpai wie, ni atsɛ Presby osɔfoi, ni atsɛ Anglican osɔfoi, ni atsɛ Methodist osɔfoi, ni atsɛ Rome osɔfoi, ni atao independent legal practitioner kome, ni at least eyɛ legal mind and independent person, koni at least eta shi. Mɛi ni kɛɛ mɛi komɛi jɛɔ Owo We lɛ, koni kulɛ afee mɛni, amɛkɛ amɛnɔ aba ni akwɛ. Mɛi ni kɛɛ amɛ hu amɛjɛɔ Owo We, shi amɛjɛɛɛ shia mli lɛ, amɛbɛ shia mli lɛ, koni afee mɛni, amɛ hu amɛkɛ amɛnɔ aba ni akwɛ. Te akɛɛ lɛ tɛŋŋ, aloo te aye lɛ tɛŋŋ ni eyi? Mi hu mihe eko, hewɔ mi hu mile mi eko. Bɔ ni mɛi komɛi kɛ Nii Kinka hi palace lɛ mli, no abu akɛ esa akɛ amɛyeɔ maŋtsɛ. Mi hu mikɛ Nii Nɔtɛ Owuo hi shi, mi hu mibu akɛ wekumɛi amɛji maŋtsɛ. No kɛji toiŋjɔlɛ ba, nakai kpɛlɛ, Osu Ajuatɛ. Nɔ ni wɔnii gbele nɛɛ mli fɛɛ mli, Osu Ajuatɛ hewalɛ ji akɛ, kɛ aba Kinka We lɛ, jaase shia ejwɛ, Atofotsɛ damɔ masɛi. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ kusum ni efeɔ. Shi kɛji ŋmɛnɛ ni mikɛ Atofotsɛ damɔ shi nɛɛ, he ni wɔshɛ nɛɛ, kɛ afee kusum lɛ fɛɛ agbe naa, eshɔ mɔ kome pɛ ni eyɔɔ nitsumɔ ni esa ni etsu. Nakai mɔ lɛ ejɛ Osumɛi Ajuatɛ, ni atsɛɔ lɛ Osi Ahene. Lɛ kɛ maŋtsɛ feɔ mɛni, ta sɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ, miitao makɛɛ Osumɛi, nyɛhaa ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ eya mra. Miitao makɛɛ Osumɛi akɛ Osu maŋtsɛ sɛi nɛɛ laaje. Nɔ ni mɛi komɛi naa ni amɛkɛye maŋtsɛ, nɔ ni ikɛɔ akɛ afee ekome ni akɛba, amɛna ni amɛle akɛ shi wɔmiito maŋtsɛ sɛi eba. Osu maŋtsɛ sɛi ni akɛɛ laaje, sɛi eba. Ni sɛi ni wɔkɛbaato maŋtsɛ. Ni maŋtsɛ ni wɔto lɛ baata sɛi nɔ. The symbol of authority. The symbol of authority. Ni etsɔɔ akɛ shi oye maŋtsɛ, sɛi eba. Ni amɛbaana lɛ live and colour. Shi sɛi hu kɛ ebashɛ, eyaaa dɔŋŋ. No tsɔɔ akɛ maŋtsɛ eba. Maŋtsɛ ji sɛi, ni sɛi ji maŋtsɛ. Anyɛmimɛi. Ni wɔbaafee lɛ kuku, no esa ni akafee kakadaŋŋ. Wɔnu ni wɔyɛ maŋ mli, mɛi kɛɛ akɛ shi o aloo polisifoi kɛba ni akɛbawo maŋtsɛ. Tsɔɔmɔ amɛ nɔ hewɔ ni maŋ hebulɔi yɔɔ. Well, Ekuku fo pɛ ji akɛ shi kɛ abaato maŋtsɛ, maŋtsɛ ayamɔɔ lɛ. Maŋtsɛ jeee tsu mli atoɔ lɛ yɛ. Shi ayamɔɔ lɛ ni akɛ lɛ baa. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔyamɔ lɛ kɛba Ajuatɛ. Ni kɛ oyamɔ lɛ, esa ni oha polisi wolo. No kɛ oha lɛ wolo ni otsɔɔ lɛ nɔ ni oyaa ni oyafee lɛ, ebaabote mli ni ekwɛ akɛ esa akɛ ofeɔ lo. Sane ko bɛ he lo. Lɛɛlɛŋ polisi bote mli. Ena akɛ lɛɛlɛŋ mɔ ko kɛ wɔ epele, mikɛ atofotsɛ wɔŋma amɛ. Lɛɛlɛŋ wɔ hu wɔweku onukpai ni yɔɔ wɔsɛɛ hu lɛ, wɔkɛ amɛ etsa yaa. Sane ko bɛ, wɔ polisi kɛɛ oo, kɛji mɔ ko kɛ nyɛ bɛ hepelemɔ, belɛ wɔmiiya koni wɔ wɔbaaha nyɛ protection. Polisi eba support wɔ. Ekɛɛ wɔbaaha nyɛ protection. Ani lɛɛlɛŋ, aji polisi nɛɛ bɛŋkɛ lɛ, tɔ ena afɔ yɛ Blɔkodo nɛɛ, kwɛ bɛ ni atswa ko njo. Nyɔŋmɔ nyiɛ wɔsɛɛ. Mɛi ni yɔɔ biɛ, amɛbabu wɔ. Shi jeee ni amɛ support wɔ. Polisi. Ni wɔ maŋbii fɛɛ. Wɔ mɔ ni ole akɛ shi maŋtsɛ ni ato wɔ sumɔɔ, ya wɔ. Ni omɔ ni ole akɛ shi maŋtsɛ ni ato wɔ osumɔɔ, bɛ kɛmɔ. Omɔ ni hu ni oto oye akɛ obaatsɔ duji ashi ni obaafee nɔ ko lɛ, dani ole akɛ otsɛmɛi ayi nɔ akɛjɛ. Amɛ po amɛnaaa naa. Wɔmiijɛ kome too lɛ, nyɛfee bibioo. Nyɛsaa nii. Miŋaawoo ji akɛ nyɛhaa ni wɔkɛ tsui kome kɛ ekomefeemɔ atsu akusum nɛɛ. Wɔkɛ toiŋjɔlɛ amɔ amɛ. Osu maŋtsɛ lɛ nɔ shishi je wɔje lɛ. Ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ wɔwo lɛ tsu mli. Wɔbaajie lɛ kpo yɛ be ni ato lɛ mli. Nyɛbaana akɛ lɛɛlɛŋ ato Osu maŋtsɛ. Ni Osumɛi fɛɛ kɛ woo kɛ bulɛ ni sa baaha lɛ. Ni lɛ hu ekɛ heshibaa ni sa baasɔmɔ nyɛ. Ehɔɔ nyɛ shikpɔŋ, ehɔɔ nyɛ bungalows, ehɔɔ nyɛ nibii. Shi ebaakwɛ, because lɛ ni ehiɛ etee school. Ni ebaakwɛ ni nyɛbii aya school. Professor Nii Nortey Botchway, ebaakwɛ ni nyɛya school. Ebaawa nyɛ. Yei kɛ bii, ebaawo mɛi ni sa ni amɛkase nitsumɔ, ebaawo amɛ gbɛ. Ni mi, Nii Osei Ayini, kɛ nyɛmi nuu, Atofotsɛ, ni damɔ shi lɛ, kɛ mɛi ni onukpai fɛɛ ni eshwɛ. Wɔyɛ Asante onukpai ni amɛyɛ biɛ. Wɔyɛ Alata onukpai ni amɛyɛ biɛ. Wɔyɛ Anɔhɔ Shipi, Nuumo Shipi, eyɛ around. Amɛ fɛɛ, wɔkɛ lɛ baatsa yaa. Bɔ ni mɛi komɛi ye maŋtsɛ, ni amɛnyɛ amɛta limousine, ni ata Jaguar mli, ni anyɛ ahi shi yɛ Trasacco over $1.8 million ni ahi mli lɛ, wɔ wɔmiitao wɔkɛɛ akɛ wɔ maŋtsɛ ni wɔtoɔ, eyaaa mɔ shi ni egbo. Enyɛŋ ni eyahi Trasacco. Biɛ wɔkɛ lɛ baahi. Osu Maŋtsɛ Palace nɛɛ jɛi wɔkɛ lɛ baahi. Ni nyɛbaana lɛ ni ebaana nyɛ. Kɛ omɔ yɛ nyɛ, ebaanyɛ nii. Ni nyɛmiitao wamɔ, ebaawa nyɛ. Ejaakɛ maŋ jeee lɛ nɔ. Ebaabasɔmɔ nyɛ. Nyɛ, ebaabasɔmɔ nyɛ. Nyɛjwetri, nyɛtsɛmɛi shi lɛ, no eba, ni ebakwɛ nɔ, ni ewa, bɔ ni afee ni nyɛnine ashɛ nɔ ni elaaje lɛ nɔ. Koni nyɛna esɛɛ. Tswa ni omanye aba. Ablade abii, ofee akɛ wɔkɛ Osu Osei Ayini ena sanegbaa. Ni sanegbaa mli efee lɛ kuku eha wɔ. Eha wɔ fɛɛ wɔnu shishi. Ni migbɛi ji Nii Kwansa, kɛ obajɛ kɔ biɛ, obaana tsui ni wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ ana sanegbaa.